Tanya bloodclaat pickney dem. Tanya pickney dem fi get bloodclaat rub. No, because Tanya pickney dem a get rub, unu a come bawl bloodclaat peace. Yuh put up mi pickney man. No peace today. No bloodclaat peace today. Kind a peace unu want? And yuh can't come out and talk bout peace and a talk like that. Yuh can't come out a peace and then dem call yuh inna meeting and then a come out and a talk like that. And weh unu hear that go? We nah let go fi Tanya pickney dem out yah. Mi a go grab dem up. Right deh so. Mi a go grab dem up. Mi a grab dem, mi a jump up pon dem. Mi a jump up inna dem pussy. Mi a kick, kick up dem inna dem hole. Mi a punch up, punch up di likkle gyal big head. Mi a beat her bloodclaat teeth. From di baby pon di bloodclaat breast. That mi seh. Mi a jump up inna Tanya pickney dem pussy. Mi a go jump up inna dem pussy. Mi and dem bloodclaat. Mi nah done. Mi nah done. Mi a kick, kick dem up. Mi a spit pon dem. Mi a class dem. Mi a cut dem. Mi a pierce dem. And mi a beat up dem bloodclaat big body. Hopefully dem lose some weight when we done with dem. No peace fi di wicked. No peace fi di wicked. Everybody who agree, put it in di comment section. No peace fi di bloodclaat wicked. No peace fi di wicked. No peace fi di bloodclaat wicked. Suck unu mother. No peace fi di wicked. Enough is enough, one. This is pull up and done. Mi nuh care who else want stay in, but mi, I tek weh mi seh. It's not so dem bawl peace, puss. Yuh see if dem a go bawl peace, dem come and deal with it in di right way. Not when Storm Boss a go inna di bloodclaat comment and a seh we a rub her out, rub down over here when nobody not rubbing down. Because you and Erica was agreeing to di peace and said Don can come. But Storm Boss inna di bloodclaat comment tell her fi end her life. Dem over here rub her and dem go have bloodclaat meeting. And then she come back up and a switch out her mouth like a styling things. No bloodclaat styling things inna this. Go suck out yuh dead bloodclaat father. Right deh so. Stop yuh excitement, man. Stop yuh excitement. We are rub, and unu go fi, and unu rub a Tanya, rub people pickney out yah. Tanya a do fi bloodclaat 10 years. So di one likkle rub down and bring down she bloodclaat get. When she have bloodclaat Erica pickney name out a bloodclaat deh so, we shoulda bawl peace. When she bring mi nice pretty bloodclaat daughter come throw pon yuh bloodclaat face, yuh shoulda bawl peace. And yuh shoulda look pon mi nice bloodclaat daughter and seh a ugly gyal like mi bring a nice, clean, good looking pickney. No. Mi nuh look pon dem. And Donna come fi mi from a month now, and mi nuh answer her, 'cause she's not ready. And yuh throw over bloodclaat deh so come talk bout unu worthless and careless. Yuh worthless and careless fi a big woman fi mek a bloodclaat mad gyal a rule yuh and a run yuh bloodclaat head. 'Cause mi waan know if all di bloodclaat study yuh have AGS, if yuh nah recognize her madness yet. Because dem must tell yuh what yuh can recognize when yuh go into a bloodclaat home. How a child is gonna look abused. How a parent is gonna look abused. The sign of mental bloodclaat illness. Oh, yuh a study fi AC bloodclaat S and yuh nuh recognize seh is a mad gyal. A bloodclaat run yuh head. Don seh she Eh? After mi come out and mi seh mi see di signs and mi run leave her. Unu cuss mi put pon top a bloodclaat, eh? Grab up Tanya bloodclaat pickney. All di pickney weh dem belly big and look like bloodclaat, man. Hold on one second. Let me hear something. What mi have fi seh is, yuh a big woman, and what yuh need fi do, a walk away, mi dear, from everything, and go on bout yuh business. And so, coming up and tell the people answer to this and to that, it nah go stop. I'm not doing that. I'm not doing that, Berry. Thank you, thank you. I'm not doing that. I'm not doing that. I'm not doing that. I'm done with that. She walk away, she not doing that. She stay with her team. So yuh see di difference, Chin? She a stay wid her team. Yuh see di difference? Mi done wid dat. Man, mi a tell her seh di best thing she do a walk away if nobody nuh waan do. And it's simple. When she walk, we walk, but dem nah come out no out so like dem waan trick we bout peace. Go trick unu mama. Yes, Chin, if yuh see weh mi deh a talk bout, Chin, yuh see weh mi deh a talk bout? My kids dem will never involve inna dem bloodclaat things dem out yah so, yes. Unu mek a big dirty stinking bloodclaat red boot. Shut up, bloodclaat. Dunn's River step bloodclaat gyal. Bring mi pickney come fling pon yuh bloodclaat page. And mi hear unu a talk bout lawyer, yuh know. Mi seh anytime unu ready fi lawyer, yuh know, unu just mek sure unu know weh unu a do. Nobody nah beg. Head she a use, a pussy brassy. Mek sure unu know weh unu a bloodclaat do. 'Cause di whole a wi a go down. Di whole motherfuckery a go down. Mek mi tell unu dat. Now come on dat side. Now her pickney a get rub out. And she rub out people pickney out yah. She rub out and class people pickney. And yuh deh a bloodclaat work, but yuh only listen weh dem bloodclaat seh. Yuh nuh come listen fi yuh bloodclaat self. Yuh come bout peace and di sides. Yeah. Peace inna mi ears, yuh know, sister. Yeah. Yeah, I know that. So the main thing is that it seems like that people are vexed because you call Chin and you say you want to call truth with Chin, right? Listen, we can do that. We can do that. No, this is Samara. Samara talking. Yeah. Yeah, but listen up. Because that's